Helo, gai taxi Gallery Canarfon, please? Yn mynd o lle? Uned Bryn Ffynnon fel un heli. Rock and roll. Dim problem fydda i fan o'n eiliad da. Gret, diolch. Diolch yn fawr iawn. Diolch yn fawr iawn. Achos oedd y Preseli mae hael o gryf. Mi roedd o wiglau goffi gyd a sŵr y dod o flein i gyd. Oh yeah. Yn dydd o glawmiau o dros y ffin nes glanio in Memphis, Tennessee. Ac yno di ei theulu yn byw, ei nain a dau, Uncle Hugh. Yn fabiach, fy anwyd I hi feny'n fach, ac wedi siglo yn y grid, fe aeth ymlaen I siglo fyd. Yeah. Fi'n canu'n Ffrainc ac yn Japan, Troswynydd, Bala a Sudan, yn San Diego a Brazil, Las Vegas a Ddydd yn Gwyl. Heddiw canu dros dychau. Mae na Elvis yn o'r tre yn cwcio chitter African yn gwnïo chickens ar ei hammer. Oh yeah. Ymlaen tan ac ar y decks, yn cicio pel efo wali a becs. Yn Sergeant Major RSAS yn reidio pwysfil mawr Loch Ness. Fe bynnag ewch chi yn y byd, fydd na Elvis ar bob stryd yn cladeiad nid eliffant oherwydd Cymru ac un sant. Yeah.
cheeseburgers a lot o sos i'r farion. Diolch yn fawr. Elvis has left the building.